أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, sslam n Ṛebbi d ameqqran fell-awen. Sagi, bi'idni Llahi taɛala, nextar-d yiwen usuji ilaqen, neɣ yiwen usentel ilaqen i teswiɛt ideg nella, neɣ i tegnit ideg nella. Usuji-agi neɣ asentel-agi-nni neqqar-as asefti s teqbaylit, neɣ s trumit qqaren-as l'investissement, s taɛrabt qqaren-as listitmar. D acu d listitmar? D azegged n la richesse. La richesse, tterwa, tesɛa aṭas n wudmawen. Tezmer ad tili d adrim, tezmer ad tili d rrezq nniḍen. Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla yemmeslay-d ɣef listitmar-agi s yiwen wudem, yefka-yas yiwet n ṣṣifa, isemma-yas rriba. Rriba yella wanda yella ḥlal, yella wanda yella ḥram, d'après d acu d-yettmeslay Lqur'an Lkarim. Ma d agella d l'exploitation ara s-txedmeḍ i gma-k amdan neɣ gma-k ineslem, évidemment atan d leḥram. Parce que d acu d rriba? Ad k-id-reḍleɣ idrimen, i ten-id-terreḍ bezyada. Yeɛni ad k-id-reḍleɣ bezyada, ad k-in-reḍleɣ 100 000, i yi-d-terreḍ 200 000. Chaque tettibɛid cwiya la durée, ad tettali pourcentage-nni. Safi, Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla yenna-yak, ma yella tebɣam ad tnemmim idrimen-nwen, tebɣam ad tzeggdem, ad tesseftim la richesse-nwen, ixuṣṣ-iken kan ad truḥem ad ternum d timerna, l'investissement akked Sidi Ṛebbi lɛalamin. Di surat Lbaqara isemma-yas التجارة مع الله. D lkumirs akked d Sidi Ṛebbi lɛalamin. Tura ass-agi neɛreḍ ad nẓer udmawen neɣ lwuǧuh amek i s nezmer ad ninvesti akked Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ddin-nneɣ akken teḥṣam, mačči kan yeqqim deg wayen yeɛnan lɛibadat, ayen yeɛnan taẓallit neɣ Remḍan neɣ ccaɛair ttaɛabbudiya-agi-nni i nettwali akkagini di ddin. Walakin yezgel annect-agi-nni, iruḥ أبعد من ذلك, iruḥ ar wanda ara iqeɛɛed, neɣ ara ineḍḍem, neɣ anda ara ijiri liḥala n tedrimt ɣer leǧnas, ɣer iɣerfan, neɣ ɣer les peuples du monde akken ma llan, sawa d inselmen, sawa d wiyaḍ. Ihi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla ixleq-d tadrimt, meɛna ixleq-as-d leqwanen i s ara tleḥḥu tedrimt-agi-nni. Tadrimt ar ɣur-neɣ nekkni tura nettwali-tt d l'argent, d adrim, d idrimen-agi n lkaɣeḍ neɣ d idrimen-agi n wuzzal. Ɣur Ṛebbi ɛezza wa jalla ihedder-d ɣef lmal, iqqar-d akk la richesse-inek ay amdan, tzemreḍ i wakken ad tt-tesseftiḍ gar-ak d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ma d agla d amerṣu n wakal i tesɛiḍ, tzemreḍ i wakken ad tt-tesseftiḍ akked Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ma d agla d tazemmurt i tesɛiḍ, d tazemmurt, aql-aɣ di tuddar i nettɛici, nettwali acu iḍerrun deg uzemmur, nezmer ad ninvesti deg-s akked Sidi Ṛebbi lɛalamin. Yeɛni ayagi ad d-yernu lxir, mačči kan i laxert. L'investissement akked Ṛebbi, tesɛiḍ lbinifis-inek dagi, tesɛiḍ lbinifis-nniḍen di laxert. Mi ara truḥeḍ ad tinvestiḍ akked umdan, tesɛiḍ lbinifis-inek dagi. Daɣen yezmer ad trebḥeḍ, yezmer ad txesreḍ. Safi, ma tkecmeḍ deg walbeɛḍ les projets, yezmer ad tkecmeḍ deg lexsara, yezmer ad trebḥeḍ. Mi ma d agla tkecmeḍ akked lprojet n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, lexsara werǧin ad yeqbel Ṛebbi lɛalamin ad d-tili. Ur iqebbel ara Ṛebbi ad tili lexsara skud tserseḍ afus-ik deg ufus n Ṛebbi. Skud teckunṭḍeḍ deg ufus n Ṛebbi ɛezza wa jalla. Tiɣri tamezwarut i d-iqqar Ṛebbi lɛalamin: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ṭṭfet akk deg ufus n Ṛebbi, balak wara d-inesren seg-s, axaṭer ad iruḥ d aḍarref. L'aliyat amek? Yeǧǧa-d Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla ayen yeɛnan lqunut. Udem amezwaru wis ara tinvestiḍ akked Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla d lqunut. Deg ddurus-agi nxeddem akka deg yiḍ, nemmeslay fell-as plusieurs fois. Nenna-d lqunut am wakken d lxucuɛ, d bnadem ara yilin yebded ar lɛibadat-ines على أكمل وجه. Tiẓilla-ines, akken i d-yenna Ṛebbi lɛalamin: ṣṣiyam-ines akken i d-yenna Ṛebbi lɛalamin, ṣṣadaqat-ines akken i d-yenna Ṛebbi lɛalamin, wa yettabaɛ-it mbeɛd lxucuɛ, ayen umi neqqar التلذذ بعبادة الله تعالى. Bnadem ara yestemtiɛen, yettḥussu s yiwen n lplaisir, ur t-id-yettaf ara anda nniḍen, ticki yekcem-d ar daxel lǧameɛ, par exemple. Yettḥussu s yiwet tiẓeṭ, s yiwet leḥlawa, s yiwen le goût, ur t-yettḥussu ara في مواطن أخرى, am wakken ara yili di tẓallit, par exemple. Mi ara yettẓalla, yettḥussu s yiwet tiẓeṭ, ur tt-id-yettaf ara anda nniḍen, yettaf-itt-id kan di tẓallit. Yettaf-d ṛṛaḥa nnefsiya-ines, ṛṛaḥa i yiɣeblan-ines, i wuguren-ines, i wurfan-ines, di tẓallit. Nnabi عليه الصلاة والسلام, teqqar-aɣ-d Ɛica, ad yerḍu Ṛebbi fell-as, ma d agella yeṭṭef-it walbeɛḍ n leɣbayen neɣ walbeɛḍ n wuguren, teqqar-aɣ-d d tarewla i ireggel ɣer tẓallit. Ṣafi, taẓallit ɣer Nnbi صلى الله عليه وسلم d lmalǧa, d tarewla. Leɛtab n ddunit, tarewla seg-s, ttuɣalen ɣer Ṛebbi سبحانه وتعالى. Ɣef wayagi i ɣ-d-iqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم: وجعلت قرة عيني في الصلاة. Yenna-k lplaisir-inu, tiẓeṭ-inu, leḥlawa-inu, le goût-inu, ttafeɣ-t-id mi ara iliɣ di tẓallit. Ad d-nernu tanqiḍt. Lxucuɛ ihi, atan yeqqen akk ɣer lɛibadat, ama d taẓallit, ama d Remḍan, surtout, ama d qiraat Lqur'an, neɣ tilawat Lqur'an, akk kul aɛmal lxayr. Isemma-yas akk en général Sidi Ṛebbi, isemma-yas lbirr. Akk lxir, s kra n umdan ixeddmen lxir muṭlaq, qqaren-as lbirr. Ṣafi, lbirr ad yili di ṣṣadaqa, ad yili di lǧameɛ, ad yili di Remḍan, ad yili di tẓallit, ad yili même ar warraw-ik, ad yili même ar lǧiran-ik, ad yili même ar at taddart-ik, ar wat tmurt-ik, ar lǧiran-ik n berra. Ilaq ad tiliḍ mselleḥ s wacu? S leslaḥ n liman walmaɛrifa. Ṛebbi subḥanahu yenna-yaɣ-d ihi, udem amezwaru d lqunut akked lxucuɛ, ma d agella ad tefkeḍ ṣṣadaqa-inek, ad tefkeḍ lweɛda-inek. Tettḥussuḍ s tiẓeṭ, tettḥussuḍ s leḥlawa, tferḥeḍ. Llan lɛibad iferḥen. Ma yefka ṣṣadaqa ɣef wudem n Ṛebbi, ar ɣur-s fetḥent-as tewwura n lǧennet. Yefreḥ mačči d kra. Winna yekcem di lxucuɛ. Mi ara yeẓẓal akken ad yekcem di tẓallit-nni-ines, ad iger nnefs s lferḥa tameqqrant i d-ikcem ɣer lǧameɛ, iseɛɛu yiwet lferḥa ur tt-id-ittaf ara anda nniḍen. Tettili kan deg lɛibad. Mačči am menwala yezmer ad tt-ifhem, mačči am menwala yezmer ad iḥuss yes-s. Ala win yettẓallan akkenni, d win yettẓumen akkenni, d win yeqqaren akkenni Lqur'an, d win yettseddiqen akkenni. Ala imdanen-agi i yettḥussun s tiẓeṭ-agi, yettḥussun s leḥlawa-agi, ur tt-ttafen ara في غيرها. Ṛebbuna subḥanahu wa taɛala yeqqar-aɣ-id tura ɣef rrba, ad yili par exemple di ṣṣadaqa. Yenna-k anwa ara iruḥen ad s-yerḍel i Sidi Ṛebbi lɛalamin? Anwa ara iruḥen ad s-yerḍel adrim i Ṛebbi? Yenna-k ad s-t-id-yerr aḍɛaf muḍɛaf. Ma treḍleḍ-as i Ṛebbi 100 000, ad k-id-yerr amelyun. Yesɛa kra n ccuruṭ akka, bien sûr. Ccerṭ amezwaru, lixlaṣ. Mi ara tṣeddqeḍ, ma yehwa-yas duru i tṣeddqeḍ في سبيل الله تعالى, i wudem n Ṛebbi. Tesɛiḍ lixlaṣ i Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ar daxel-ik tebɣiḍ udem n Ṛebbi. Tḥewseḍ ara k-id-yuɣal dagi. Ṛebbi ak-iqqar di ddunit, ad k-t-id-rreɣ aḍɛaf muḍɛaf. Triple neɣ plus. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Yettkemmil-d laya-agi, والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Tuɣalin ɣer ɣur-s. D Ṛebbi i yetterẓiqen, d Ṛebbi i d-yettaken, d Ṛebbi i iḥebsen. Ṣafi, Ṛebbi lemxazen-is meqqrit ččurent, sɛint ara tilisa, sɛint ara les limites. Ṣafi, ma tessutreḍ-as i Ṛebbi ad ak-id-yefk. Kečč ma truḥeḍ ad tinvestiḍ d Ṛebbi. Surtout aql-aɣ deg lmumu win ur investin ara deg waggur-agi n Remḍan, d tawaɣit fell-as. Ixṣer aṭas. Yeffeɣ faillite. Listitmar di Remḍan, l'investissement. Ṣṣadaqa-agi, aytmaten, ad d-yaweḍ wass, yenna-yaɣ-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad d-yaweḍ wass, ad yerfed umdan lweɛda-ines, ad yettqellib i wumi ara tt-yefk ur tt-id-yettaf ara. Yenna-yaɣ-id Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, deg ɛlamat qiyam ssaɛa, حتى يفيض المال حتى لا يقبله أحد. Ad yuɣal wedrim yettemḍeggar, tura aql-aɣ nekcem deg-s. Tura, wid yessuturen di berra, 90%, illa ma raḥima Rebbi, d les commerçants. D lḥirfa. C'est un métier, xeddmen-t. Ur yelli d lfaqir, ur yelli d igellil, ur yelli d lmeḥtaǧ, ur yelli. Ad d-yawi aqcic amecṭuḥ, ad d-ipliyi aḍar-is, ad d-yawi tiwwaḍin n ddwa. Yettma yessen ccɛeb-nneɣ meskin anda yettaɣ les sentiments n ccɛeb-nneɣ, ḥemmlen akk lɛibad lxir. Biḥemdillahi taɛala, mazal lxir-agi di tudrin-nneɣ, di tmurt-nneɣ, mazal ccɣel-agi yella, mi llan wid yettexploitin ccɣel-agi. Mačči drus, aṭas. 99% anda nettmuddu ṣṣadaqat-nneɣ ur tǧuz ara. Anda nettmuddu lweɛda-nneɣ, ad twaliḍ d amuḍin netta, Allah yesɛa iṣurdiyen, xir-ik xir-iw. Ad k-ikellex s ddwawi, ad k-ikellex s llufan. Ntacren, anda tiɣbert ur tettafeḍ ara win yessuturen. Anda tiɣbert? La majorité, qqareɣ ara lkulli. La majorité tameqqrant deg-sen d wid yellan rran-tt d lḥirfa, c'est un métier, ttɛicin s-yes, sɛan-tt deg idammen. Yif-iken, yif-iyi. Wiyaḍ nniḍen, i f-id-yenna akken Sidi Ṛebbi ad tṣeddqeḍ, ugaden rran-tent kan ar daxel. Qlil seg-sen win ara k-yinin aql-i xuṣṣeɣ. Yenna-yaɣ-d Ṛebbi subḥanahu: يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف. Yesɛa lɛiffa. Yesɛa lɛiffa, ɛafif. Ad ččeɣ ṛṛmel, ur xeddmeɣ ara akka ufus-iw. والنبي عليه الصلاة والسلام yeqqar-aɣ-id: من سأل الناس من غير حاجة فكأنما أكل الجمر. Win yessutren lemɛawna ɣer lɣaci, ur yeḥwaǧ ara, yenna-k am win iteččen isem-is irrij. Am win yeggaren iqemcan deg irrij ɣer uɛebbuḍ-is. Safi wagi yessekcam times s axxam-is, yessekcam times s aɛebbuḍ-is. War laxert tura iban. Yewɛer tura bac ad tṣeddqeḍ. Yewɛer mliḥ bac ad tṣeddqeḍ. Ṛebbuna subḥanahu wa taɛala k-yeqqar tawwurt hrawen ɣer lǧennet d ṣṣadaqa. Ṛḥ af-itt-id kečči. D timseɛreqt. Safi d lǧihad bac ad d-tafeḍ anda ara tesserseḍ lweɛda-nni-inek. Lǧihad fi sabilillahi taɛala. D anadi ara tettnadiḍ, asteqsi, qerɛeǧ, ma d akken ad d-tafeḍ akka yiwen ixuṣ, à peu près, tzemreḍ mbeɛd ad tɛiwdeḍ. Yerna tzemreḍ ad tɛiwdeḍ directement, wala indirectement. Parce que lukan ad truḥeḍ ɣer igellil-nni, ad s-tefkeḍ akka ciṭ n nnṣib, ad k-yini xaṭi, yettak ara, lḥemdullah. Ilaq ad tɛiwdeḍ, kečč ilaq ad tɛiwdeḍ, d lwaǧeb fell-ak ad tɛiwdeḍ. Netta yugi. Llan lmuḥsinin après sexdamen les astuces nniḍen, ma yesɛa crédit di tḥanut ad iruḥ ad s-t-ixelleṣ, ma yesɛa ddwawi iruḥ ad s-tent-ixelleṣ, ma yesɛa, yezmer ad s-d-yekk ansa nniḍen, ma yella yebɣa ad yerbeḥ udem n Ṛebbi lɛalamin. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. La ilaha illallah Muḥemmadun Rasulullah. Aytmaten, nenna-d belli ṣṣadaqa-yagi-nni d yiwen wudem i s-izmer ad tettqerrbeḍ mliḥ ɣur Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. U ṣṣadaqa-yagi-nni tesɛa aṭas n wudmawen, yerna yuɛren. Weɛren. Lkuti n lfuqara u lmasakin yuɛer bac ad neddeɣ. Weɛer. Wamma lḥirfat nenna-d aṭas. Illa ma raḥim Ṛebbi. Keččini nniya tesɛiḍ. Mi anda ulac. Ṛebbuna subḥanahu wa taɛala k-iqqar dagi d l'investissement. Win yebɣan ad yinvesti Sidi Ṛebbi lɛalamin, mi ara tinvestiḍ ar lbeɛḍ les projets di ddunit, ilaq ad t-étudier. Anda tella rrbeḥ, anda yella rrisk, anda yella lexsara, acḥal lfayda, acḥal akka. Ad s-txedmeḍ dirasat lmecruɛ. T-étudier akka kan, ad s-tefk tamuɣli s umata. Ṣafi tzemreḍ ad d-tiniḍ am akken-nni. Ma ara truḥeḍ ad tinvestiḍ d Sidi Ṛebbi lɛalamin, ur xeddem ara leḥsab gar-ak d Ṛebbi. Xdem leḥsab gar-ak d lɛebd. Parce que Ṛebbi subḥanahu yeqqar-ak: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط. Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla yeqqar-ak: ma tṣeddqeḍ ṣṣadaqa, ad tuɣal بعشر أمثالها. À condition الإخلاص لله تعالى. Mačči bac ad k-id-walin medden. Xaṭi, ma d agla bac ad k-id-walin medden, mačči ur tṣeddqeḍ ara. Neɣ ahat terniḍ-d ddenbat i leɛmer-ik, ur k-terri tmara. Lqur'an ur yeɣfil ara ɣef wannect-agi. Yenna-d Sidi Ṛebbi lɛalamin: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Lmen d lehdur n tmeẓẓuɣt. والأذى d abrisi. Ad s-tefkeḍ i yiwen lemɛawna, neɣ ad s-tefkeḍ i yiwen ṣṣadaqa, neɣ lweɛda-inek, mbeɛd ad theddreḍ fell-as, neɣ ass azekka ma tkecmeḍ di lxilaf yid-s, ṣafi ad tjebdeḍ, ad s-tiniḍ grâce à moi. Ikcem-d lvis-agi tura, malheureusement. Ikcem-d wagi n grâce à moi. Lukan mačči d nekk ur tbennuḍ ara, lukan mačči d nekk ur tjebjeḍ ara, lukan mačči d nekk ur txeddmeḍ ara axxam, lukan mačči d nekk ur tesɛuḍ ara takeṛṛust, lukan mačči d nekk ad d-tawiḍ di lḥebs. Ttarran-d lɛibad, illa ma raḥima Ṛebbi, bien sûr, la cassette-nni n lfeḍl fell-ak. Ṣafi, ma txedmeḍ i Ṛebbi subḥanahu, quoi ça sert ad d-tebdreḍ? Ma txedmeḍ i Ṛebbi lɛalamin, acu n tmara i k-yerra? Ṛebbi ak-yeqqar ma txedmeḍ lḥaǧa i nekkini ad teqqim gar yid-k. Ilaq ara ad tettwabder. Sinon ak-yeqqar yebṭel ccɣel-nni-inek, atan rriɣ-ak-t-id. Rriɣ-ak-id d ssiyat, d ddenbat. لا تبطلوا صدقاتكم. Ur beṭṭlet ara lewɛadi-nwen, ṣṣadaqat-nwen s wacu? بالمن والأذى. Ad teblisiḍ ameɣbun-nni, neɣ ad teblisiḍ agujil-nni, neɣ taǧǧalt-nni, ad tjerḥeḍ s wawal, ur k-terri tmara. Ṣafi, wid-nni heddren akkenni ɣef lxir-nni xedmen akkenni, Ṛebbi yenna-ak mačči nekk umi t-xedmen ihi wigad-agi. Xedmen-t i lɛibad, tamegren-t-id. Lqur'an ibder-aɣ-d taqsiṭ n 3 ayyam n yiwet twacult di zzman-nni n ṣṣaḥaba neɣ zzman-nni n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, qqimen i laẓ. Ayen sɛan ṣeddqen-t fi sabilillahi taɛala. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Ceččen yiwen d lmiskin, lmiskin d ameɣbun, d le pauvre ur yesɛin acu ara yečč. ويتيما، مسكينا ويتيما d agujil, وأسيرا d ameḥbus, yeffeɣ deg lḥebs, ur yesɛi acu ara yečč, fkan-as amɛic-nni-nsen, qqimen i laẓ di 3 ayyam deg wussan. Ayen sɛan akk ṣeddqen deg umɛic-nni, ciṭ deg umɛic-nni sɛan akken twacult. Mbeɛd Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla ixelled tamsalt-agi-nsen di Lqur'an, qqimen. Teqqim di ttarix i yinselmen ad tt-qqaren ǧil men ǧil. Ur tt-id-yeǧǧi ara Ṛebbi kan akka di Lqur'an, di surat Al-Insan. Yenna-yas: إنما نطعمكم لوجه الله. Ncečč-iken i wudem n Ṛebbi lɛalamin. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Ur ḥwaǧeɣ ara i yi-d-terreḍ lxir, ur yi-d-qqar ara même pas tanemmirt. Ṣaḥit-inek ur t-ḥwaǧeɣ ara. Parce que bɣiɣ udem n Ṛebbi. Dinna ḥeqq Ṛebbi. Ar kra n wemdan yinvestin d Ṛebbi subḥanahu avec les conditions-agi d-yefka Ṛebbi lɛalamin. Wallah ma ixsef. Yerbeḥ di ddunit yerna yerbeḥ di laxert. Ṣeddeq tura 20000, yiwwas yumayen mumkin d-uɣalent ar 100000 seg skiddibeɣ. Ad d-uɣalent. Tedfeɛ-ik lmaṣayeb. Ṣafi dagi d udem gar wudmawen n ṣṣadaqa. Lmu'min yewwḍen ɣer daraǧat liman. D ineslem, après yewweḍ ɣer daraǧat liman. Ar degré n liman, nnan-d يتلذذ بعبادته. Ṣṣadaqa-agi d lɛibada n Sidi Ṛebbi lɛalamin. Ṣafi yettḥussu s tiẓeṭ. Yettḥussu s temtiɛ, ɣur-s c'est un grand plaisir mi ara iṣeddeq fi sabilillahi taɛala, neɣ ad d-yeɣli akkagi walbeɛḍ les projets di taddart, d tiwizi par exemple, d lǧameɛ, ad xedmen timecreḍt, ad xedmen lextana i yigerdan, par exemple, xeddmen akka des organisations am akkagini, deg lmunasabat, deg lmulud, di tɛacurt, di 27 n Remḍan, xeddmen akkagini lmubadarat. Ad xedmen tiwizi, neɣ ad kotizin akk, ad ruḥen ad qeɛden lǧameɛ, neɣ ad xedmen lfusiyat, neɣ ad bnun lǧameɛ, neɣ ad fersen timeqqert. Win yesɛan aḍmin, yewwi-d aḍmin, win yesɛan lejju, yewwi-d lejju, win ur yesɛin ara akk ad d-yawi tayunt n waman, win ur yesɛin ara akk ad d-yawi iɣallen-is ad d-yas ad yexdem. Ṣafi, llant lmawaḍiɛ am tigi, d acu, toujours lixlaṣ-nni ilaq ad iruḥ i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ilaq nniya-nni, lqasd-nni-inek uɣur tekkreḍ ar ccɣel-nni i fi tekkreḍ, akken ilaq ad tekkreḍ, lixlaṣ lillahi taɛala. Ay atmaten, tiɣri-inu, dagi bɣiɣ ad d-iniɣ dagi. D acu d-yenna Ṛebbi subḥanahu? N'importe, que ça soit acu-tt lɛibada ara txedmeḍ, d taẓallit, d Remḍan, d ṣṣadaqa, d kul aɛmal lxayr, d kul aɛmal lbir, ilaq ad d-terreḍ nniya musbaqa, ilaq ad tt-txedmeḍ lillahi taɛala. Iger-d wejh Ṛebbi ad tesrebḥeḍ. Tesrebḥeḍ da, ur tesrebḥeḍ dihin. Tura dihin atan iban. Ma dagi k-iqqar Ṛebbi subḥanahu, k-id-uɣal da di ddunit. Ma tṣeddqeḍ dagi ad d-uɣal. Ttruḥ ara. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k: ما نقص مال من صدقة. Isemḥen wid iqeddcen di la comptabilité. Yella yiwen ubuṭun di la calculatrice ulac-it. Yiwen ubuṭun ulac-it di la calculatrice. Qqaren-as lbaraka. Llant tqeffalin, tesɛa la calculatrice, txuṣṣ-itt tqeffalt isem-is lbaraka. Ṣafi, ma ulac lbaraka, lbaraka-agi d tagi d ṣṣeḥ. Llan waṭas n lɛibad akin yettaɣ 20, 30 melyun i ccher, aserwal ur t-ksibeɣ ara. Ttruḥun kan akka am aman. Ulac lbaraka. Yiwen yettaɣ zuǧ duru, tafeḍ fi niɛmet Ṛebbi. Lbaraka i ulac. Anda d-ikcem lbaraka, ikcem-d lxir. Anda tɣab lbaraka, ulac acu ara ireglen, ara yerrumplasin abuṭun-nni n lbaraka. Ulac acu, ulac. 10000 tqeffalin i yellan deg la calculatrice, yiwet deg-sent ur tezmir ad terrumplasi abuṭun n lbaraka. Ṛebbi subḥanahu asmi yexleq Sidna Adem, yefka-yas kra n wawalen, yenna-as: "Ad k-fkeɣ rebɛa leḥwayeǧ, ar laxer n zzman ad k-kkseɣ rebɛa leḥwayeǧ. Ad k-fkeɣ atmaten, ad k-kkseɣ tagmat." Atmaten llan, Allah ibarek. Tagmat ulac. Tenṭer la société di tegmat-agi akk i yettuɣal. Tis snat, yenna-as: "Ad k-fkeɣ adrim, lbaraka ulac, kkseɣ lbaraka." À l'époque, adrim ulac, lbaraka tella. Adrim ulac. Mi medden akk gerrzen, medden akk ferḥen, medden akk ḥemden Ṛebbi. Tura adrim yettḍeggar, lbaraka ulac. Yerna lɛebd ara yilin akken melhuf ur d-yettban ara fell-as. Itett leḥram. Ḥeqqa Ṛebbi ma yeḍlem am win i k-yennan am aman n lebḥer, am win isetten aman imerɣanen. Tekksen ara cwiya ɣer waman n lebḥer. Sew kan teččareḍ, ternuḍ akkenni adrim n leḥram, ma yif ad tkecmeḍ ar texriḍt-ik. Akkenni ṣṣadaqa ma d agla ur d-tekcim ara ar comportement-inek, ar les gestes-inek di ddunit. Tettẓallaḍ, très bien. Tettuẓumeḍ, très bien. Ṣṣadaqa-nni-inek daɣen. Acu daɣen, ma yella tettuẓumeḍ ad k-id-walin lɣaci tuɣal ar din. Ma tettẓallaḍ akken ad k-id-walin lɣaci tuɣal ar din. Ma tettṣeddiqeḍ akken ad k-id-walin lɣaci daɣen tuɣal ar din. Ṣafi, ma yella tesserseḍ-d udem n Ṛebbi lɛalamin zdat-k. Ar daxel-ik, bien sûr. C'est pas obligé, tagi qqaren-as nniya, lqesd. C'est pas obligé ad d-tiniḍ nekk xedmeɣ-tt i Ṛebbi. Xedmeɣ-tt i Ṛebbi, eǧǧ-itt kan i Ṛebbi. Ttdiklari walu, ur teɛni ara deg temsalt. Tagi gar-ak kan d Ṛebbi subḥanahu. C'est pas mon problème. Nekkini ḥwaǧeɣ la façade-nni-inek di ddunit. Ḥwaǧeɣ-k ay amerkanti, ilaq ad tɛiwneḍ igellil. Ilaq ad tbeddeḍ ar ɣur-s. Ilaq ad tbeddeḍ ar ugujil. Ilaq, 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 tigad-agi neẓra irkul. Ulac bnadem umi xfant. Meɛna, ma yella i Rebbi umi tt-txedmeḍ, c'est pas obligé ad d-déclarer, c'est pas obligé ad tt-id-tfuṭiḍ di Facebook, ad tt-id-walin akk lɣaci. C'est pas obligé daɣen ad ẓren medden. Ur k-terra ara akk tmara, parce que tagi gar-i d Rebbi, ur k-teɛna ara akk temsalt. Annabi صلى الله عليه وسلم yenna-yak, mi ara iṣeddeq s ufus-is ayeffus, ayen ur yeẓri ara ufus-is azelmaḍ. حتى لا تعلم يمينه ما أنفقت شماله. D tagi i ixuṣṣen ay atmaten aṭas di tmura-agi n iselmen, d lixlaṣ. C'est pour ça ulac lbaraka. Bon, teqqar ara ulac, txuṣṣ lbaraka. Tenqes par rapport ar zik, xaṭer zik tella lbaraka parce que yella lixlaṣ, ixlaṣ i Rebbi subḥanahu wa taɛala. Tura ulac lbaraka parce que yenqes lixlaṣ ɣur Sidi Rebbi ɛezza wa jell. Lɛebd yettwali adrim d adrim. Yettwali ma yesneqs-d di tarwa-ines neɣ di la richesse-ines, ma yefka-d 100 000 lǧameɛ ɣur-s ḍurrent-tt. Neɣ ma yella yefka 200 000 i ugujil ɣur-s tucint-tt. Ad lbaraka i d ṣṣalaḥ. Xaṭer 200 000 ad ruḥent, ad ruḥent. Lǧameɛ qqaren-as imɣaren n zik, yettwabna s lḥif neɣ s nnif. Anda llan idrimen n zik? Bnan akk medden. Ulac taddart ur sɛin ara lǧameɛ. Ulac adrim. Mi tella la volonté, yella lixlaṣ lillahi taɛala. I tuǧǧal, yella wi tent-yeǧǧan zik? Igujilen, yella wi ten-yeǧǧan? Igellilen, yella wi ten-yeǧǧan? Ḥedd ur ten-ibedden akk ar ɣur-sen medden. Ad d-yaweḍ lɛid, yettɛeggiḍ akter umerkanti. Igellil i yesɛeddan lɛid tameqqrant, par exemple, kečč tezriḍ ikerri, ilaq ad teččeḍ kan tis tlata, netta tis tlata-nni-inek ad s-tefkeḍ, wayeḍ ad s-d-yefk, wayeḍ ad s-d-yefk, yesɛedday lɛid xir n wiyaḍ nniḍen. Parce que d Rebbi i d-yennan akka. Ad yefreḥ ferḥa tameqqrant, ara s-d-iqqim. Ur tt-yetthabi wara mi ara d-taweḍ lmunasaba n lɛid neɣ Remḍan, ur tt-yettagad ara. Iferreḥ. Yettḥir. At lxir daɣen ttemḥezwirin ɣer lxir. Iyyaw atmaten, nqeɛɛdet lixlaṣ-nneɣ i Sidi Rebbi lɛalamin, nqeɛɛdet nniya-nneɣ i Sidi Rebbi lɛalamin fi kulli ɛamalin. Akk lecɣal-nneɣ di ddunit-a, akk, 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 akk. Yal lḥaǧa ara txedmeḍ, nwu deg-s udem n Rebbi. Ma d abrid i s-tessekreḍ i yiwen, yesteqsa-k-id deg ubrid, anda yella ubrid iseffun, ara iɛeẓẓugen, ad s-tiniḍ ḍfer wagi iqerben, wagi yebɛed, ad s-tessekreḍ iberdan, nwet i Rebbi. Nwet, ad s-tiniḍ a Rebbi, sekneɣ-as abrid-agi i wudem-ik, ad k-t-id-yerr Rebbi. Xir ḥaǧa d rien du tout. Rebbi subḥanahu yeǧɛel ula d lbesma d acmumeḥ, yeǧɛel-it min ṣṣadaqat. Ncallah, ad aɣ-iweffeq Rebbi wakken ad nili muxliṣin fi aɛmalina, ad aɣ-d-yerẓeq Rebbi ncallah lixlaṣ fi lqawli walɛamal, ad aɣ-yefk Rebbi ncallah ifk i yiḥbiben-is, ad aɣ-yefk Rebbi lbaraka i texriḍt-nneɣ akked tezmert-nneɣ. Ncallah s kra n wid iqeddcen ɣef uxxam n Rebbi, ɣef udem n Rebbi, ncallah ad sen-t-id-yerr Rebbi lɛalamin aḍɛafan muḍaɛafa. Ncallah awer ten-ifat lxir, awer ten-tfat lbaraka. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله.